Moni teenage yake. Nkani yathu ya lero yutilengera ku UK ndipo ndiyokhudza Sadie Hartley. Gwirani chakumwa tentichese. Sadie Hartley anali mayi okondedwa kwambiri, mayi odziwika chifukwa cha mabizinesi yake. Anali munthu odina kuti zonse zoyenda. Anali ndi ana awiri oti akuluakulu chifukwa pa nthawiyo Sadie anali ndi zaka 60 mu chaka cha 2016. Sadie anayamba chibwezi ndi bambo uyu Ian Johnson, anali ex-fireman. Nde mu 2015 Sadie analandira kalata yo machokera kwa ex-girlfriend wa Ian. Kalatayo inalembedwa kuti ukuona ngati kuti chibwezi chakocho chikuyenda sichikuyenda, nthawi yonse wakhala kuyenda naye akumazembirana bendine, akumabwerabe kwa ineyo, sakukufuna ine, umusiye mamunayo. Nde anamfunsa Ian kunena kuti zikukhala bwanji kalatayi. Nde Ian anavomera kunena kuti yes, munthu ndi ex-girlfriend, nasiyana naye chifukwa choti anali too possessive and obsessive. Munthu chongo kukanirira zodabwisa zoopsa zija. Nde namusiya sindifunanso panga kena kalikonse. Anakambirana kuti nanga bwanji akulimba mtima umanditumizira makalata nde kuti kupanga chani. Anakambirana eni yakewo mpaka nawo anamvetsetsana chibwezi chawo nkumapitirira. Tsono ex-girlfriend wa Ian amene analemba kalata dzina lake anali Sarah Williams. Sarah anali wowawidwa kwambiri kuti Ian anamusiya, ndipo amayembekezera kuti azabwererana naye khalikhali. Amapanga chilichonse chotheka kuti abwererane naye, koma khangatisa kumpanga stoko. Kupezeka kuti mose anakhala Ian anakhazikika ndi Sadie uja. Akuti nthawi zonse Sarah Williams amakhalira kukamba za Ian Johnson, anali obsessed. Pa nthawiyo analali ndi chibwezi china ati abambo azaka 72. Koma samasiya nkhani kwa wina aliyese kaya kuntchito ati anthu amachita kutopa nazo ta munthu umangokhalira kukamba za Ian pamene Ian amakhala ndi chibwezi china. Nde zinafika point yoti amakhalira kumamutumizira ma message Ian kuyesera kumubloga, kenaka kuti anazampangaso unblock. Nde pamene panazalakwika kwambiri mponena kuti ulendo wina Ianiyo anamutumizira yekha kuchita kukhala ngati wamputa Sarah uja. Nde obsession yake no inaonjeza kwambiri kuti hii nde kuti munthu yakunditani akundifunabe. Komanso ati kangapo konse Ianiyo anazembadi kuwapanga naye za chisembwere Sarah. Nde anayamba kuona kuti amene akusokoneza chilichonse anali Sadie, kuti chibwezi yake chatsopanocho nayonseyo Sarah Williams yu ex-girlfriend anali ndi zaka 35, pamene Ianiyo anali ndi zaka 57. Chibwezi yakecho Sadie anali zaka 60. Analonthodi kwa iyeyu kwa Sarah anali anthu akuluakulu, koma samatekeseka. Iye moyo wake wonse amatafuna Ian, ndipo amatafuna azakwatirani naye Ianiyo. Nde Sarah anapanga chinzake ndi mayi wina zinake Katrina, ati amapanga za horse racing limodzi. Nde anayamba kugwirizana kwambiri. Katrina anali oti wangopanga kumene divorce, nde anakhanga tiwapeza anzake. Iyi inali 2014. Nde mene imazafika 2015 anapezeka kuti zinthu chazimapitirirabe. Sarah samasiya ayi. Kenako Sadie ali kunyumba kwake tsiku lina anamva kugogoda pa khomo. Ananyamuka kuti akacheke kuti akugogoda ndani. Anapeza pali munthu akumpasa maluwa usiku. Anampanga ngati kuti delivery. Iye uchakudabota walandira maluwa. Basi munthu uja kumapita iye utseka chitseko, koma samadziwa kuti maluwa achokera kwa ndani. Zinazoti zinandabwitsa ati anakamba kwambiri Sadie kuti ine munthu angobwera kundipasa maluwa sindidziwa kuti ndi ndani. Kenako mu 2016 kumayambira kwa 2016 January anamvaso pa khomo kugogoda pa January 14 usiku. Chimodzimodzi ndi mmene panagogodedwera, koma siku limene lolo inalonera kuti Ian kunalibeko chibwezi chakecho. Iye ananyamuka kuti akatsekule chitseko, anapeza pali azimayi awiri. Mmodzi anali ndi stun gun, anamubaya nayo stun gun ija zomwe amagwiritsa ntchito kugwetsera ng'ombe kuti munthu ufowokerere palibe chomwe ungachite. Anagwa pansi, wagwa pansi munthu uja anali mzimayi. Anambaya Sadie ka 41 ndi mpeni, munthu uja nkuthawa. Sadie anapezeka unati waphedwa mnyumba mwake. Anampeza mkolidwe nangasana loti watsegula chitseko. Apolisi nokuyamba kalikiliki osakasaka kunena kuti amene angakhale kuti amafuna kumupha Sadie ndi ndani. Nde yankho linali munthu mmodzi yekha amene amamuda Sadie koopsa aliyense amene amafunsa kuti amene amamudziwa Ian, amene amamudziwa Sadie, amene amamudziwa Sarah. Amati munthu amene amamuda Sadie koopsa ndi Sarah, chifukwa chonena kuti cha Ian afuna mamunayo, akuona ngati kuti Sadie ndi amene akusokoneza china chilichonse. Ndi apolisi atayamba kumufufuza Sarah
Williams sipanatenge nthawi anapeza kuti anapeza madayari. Sarah anali ndi diary komanso nzake ucha Katrina anali ndi diary. Diary ya Katrina munali zonse maplani onse oti anayamba kuwapanga kwa miyezi 17. Iye sizimamukhudza uyo amangocheza naye koma anampanga convince kuti ineyo ndinu munthu opanda chimwemwe chifukwa cha mzimaji uyu Saidiyo watenga mamunayu iyeni akuyenera kufedwa. Tsono description ya Katrina Walsh nzake wa Sarayo akuti anali mzimayi opanda confidence. Amamusirira kwambiri Sarayo, amamutenga kuti Sarayo ndi wapamwamba, basi zimansangalatsa kuti akhale follower wake, basi kulikonse azimulondola, basi kumantama nzakeyo so much that amapanga chilichonse chomwe Sara wamuuza, kufika point yonena kuti kulowerera zinthu zoti sizimandani sizimamukhudza. Komanso Katrina anali ndi condition yochedwa alopecia yomwe munthu tsitsi limangogwa mmutu, nde iye tsitsi lake limatha paliponse amavala chipewa, nde zimampangisanso kuti akhale low confidence ija ikhale even more, nde amamuona Sarah ngati munthu wapamwamba kwambiri wina wake kuti basi akaziphatika pamenepo zonse bo. Iye mpaka kukhala convinced kumakhala wapanga maplani kwa miyezi 17 wapanga plan kugogoda pana gogodedwa pakhomo kupangidwa deliver maluwa kuti ati inali practice run kuona kunena kuti kungogogoda pakhomo pake usiku angatsegule tenti ngonamizira nukapereka maluwa. Iyo jadi anatsegula nkulandira maluwa osadziona kuti anthu anala kupanga run practice yero ndeto muphankosa vuda amatsegula chitseko. Mu diary munali ma entries yanasiyana madate tsiku lakuti anali ndi Sarah akambirana zakuti ulendo wina amakambirana kuti kapena tizayuze nthuthumula tizangomugunda, ulendo wina akambirana kuti iye tikamufuse wakuti ngati angavomere kupita ukamupha ayo akana tinamufusa tisangaphe munthu iye basi choncho mpaka nafika kuti tikagule stun gun angayigule kuti asachite trace ayi akagula apite ku Germany. Ananyamuka ndi mpaka na ulendo upita ku Germany mpaka na ubwera anakagula stun gun yomwe amafunani. Kenako iyi agula tracker GPS tracker yoti akayimate pagalimoto ya iye anasakudziwa kuti azachite make sure kuti pa tsiku lomwe atapite ku nyumba kwa Saidiko Iyani kulibeko chifukwa kakakhala Iyani akasokoneza sangathe kupanga zonsezo koma nzophweka kumpanga ata Saidi alipaika. Ma details zonse mpaka na pomwe kunabisidwa mpeniyo zonse Stankani ndi mpeni anapatsidwa ndi Katrina kuti akabise. Katrinayo atalemba zonsezo mutayale apolisi anazipanga retrieve zonse ndikwa panga present ndi evidence yonse plus CCTV adaonetsa atapita ku nyumbako. Of course panali mdima nde kumoneka anthu awiri akuyenda kenako akuchoka komanso zinafika point yoti kuyangana apolisi akufufuza kuyangana ma videos chani kumapeza kunena kuti malo ena onena kuti Saidi aliko ndi Iyani kuyanganitsitsa kuna patali chonchi pamapezeka kuti pali Sarah wakhala pena pakango ayang'ana penaso apezoti anthu alipa akupanga zawo sakuganizanso sadziwanso kunena kuti kuli ndani koma apezoti Sarah ali chakonko akukhanga ali busy akupanga zake koma umaoneka kuti munthu amapanga stop osati masewera aya nali obsession yake opsha ija kuti akufuna Iyani basi anamavira onena kuti iye safuna mwana pa moyo wake koma nandi Iyani yekha akhuza kumberekera zoterozo. CCTV inaonetsa tsiku lomwe anapita ku supermarket kukagula mpeni omwe anamphera Saidi nde azimayi awiri anagwidwa anazengedwa milandu anapezeka olakwa ndipo anapangidwa sentence. Katrina anapanga sentence to 25 years pamene Sarah Williams anapanga sentence to life in prison with a minimum of 30 years for yote akuti zomwe anapangazo anazitchula kuti it was demonic mene anambayira nzake mpaka naka 41. Iye ananenedwa mu court kuti yeyo amapanga khalidwe lompanga lead on Sarah kuti azipitiriza zimene amapanga zomu kakamira chifukwa choti nayenso amakhanga takumpasa mpata koma naye anakana nayo kuti iye amangopanga zachibwana chabe samaganizo kuti zingafike ponseku ndipo anapepesa. Nde imene ni nkhani ya Saidi ndi Sarah yodabwitsa kwambiri kunena kuti olokumfuna munthuko komanso nzake ukalowerera mpaka na zimayi wachikulire okhazikika anthu anatutumuka kwa basi kuti Katrina why zikumukhudza chani apindulapo chani panalibe koma anapezera anapanga nawo zonsezo atapangidwa convince. Nde imeneyo nkhani yawo zikomo kwambiri.